أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Qala, berkata Imam Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, wal ilmun nafi'u, bermula ilmu yang menyelamatakan, yang bermanfaat, yang menguntungakan. Ilmu yang harus ada di setiap majlis, ilmu yang harus ada di setiap pondok pesantren, ilmu nang bermanfaat. Lalu ilmu nang bermanfaat itu apa? Ma yadullu sahibahu ala tawadhu'i. Satu, ma yaitu ilmu, yadullu sahibahu, menunjuki, membawa, maarahakan akan orang yang sudah baisi ilmu nang bujur bermanfaat, itu akan membuat dan menjadikan orang itu alat tawadhu'i. Pasti sifat hatinya itu tawadhu. Ciri, tanda kita merasa bahwa kita ini mengaji, belajar agama. Hasil yang kita dapat itu membuat tawaduk kah, membuat sombong kah? Apabila ilmu yang kita kaji itu melahirkan rasa sombong, berarti kita kada bujur balum mendapatkan ilmu. Tapi jika yang kita rasa adalah sifat tawaduk, berarti kita itu bujur singgah di kebun ilmu nang bermanfaat. Karena Nabi bersabda, bila kamu lewat di satu kebun surga, singgahlah dan petik buahnya, rasaakan. Maka orang yang masuk ke dalam kebun surga akan memetik buah dan merasakan. Ditanya oleh sahabat, apa kebun surga di dunia ini? Yaitu majelis-majelis ilmu, pondok-pondok pesantren. Lalu umpat kita ke majelis ilmu atau sekolah kita di pondok pesantren, itu kan memasuki kebun-kebun surga. Buah yang kita petik paham, pengetahuan, ilmu. Nah, lalu pahaman ini apa? Memaham kita ini adalah hamba, kada kawa baapa-apa dan kada baisi apa-apa. Di antaranya nang kita putik, pahaman, ilmu, pengetahuan, nang kita putik tah. Apa nang kita putik? Pahaman. Apa pahaman nang kita putik daripada kebun-kebun surga tadi? Kita ni hamba. Kita kada beisi apa-apa dan kada kawa baapa-apa. Lalu bujurlah kita memakan pahaman itu. Bujurlah kita maigut lawan pahaman itu? Bila bujur, rasanya nang timbul rasa tawaduk. Apa itu tawadhu? Merasa kada pantas dapat apa-apa. Kada pantas, kada berhak dapat pujian. Kada pantas, kada berhak dimuliaakan. Kada pantas, kada berhak diagung-agungkan. Tawaduk ngarannya. Di mana andaknya? Di rasa, di hati. Apa gerang nang kita makan jadi sampai keluar rasa tuh kan, kalau gula manis, kalau padas, kalau lombok padas, kalau uyah nang kita makan masin. Nah, nang tawaduk ni rasa. Di mana kita dapat rasa ni? Apa gerang nang kita makan? Ilmu. Apa gerang ilmunya? Apa gerang pahamannya? Apa gerang pengetahuannya? Bahwa kita ni hamba. Artinya hamba apa? Kada kawa baapa-apa dan kada baisi apa-apa. Jadi kadada tapikir asal bujur sadar, paham, asal sadar, paham, hamba kada bisi apa-apa, kada kawa baapa-apa. Handak bekesahlah sorang ni misalnya alim lalu patut dipuji, maka kada bisi apa-apa, maka kada kawa baapa-apa. Bepikir handak merasa, merasa bahwa sorang ni nah beisi kelebihan, merasa beisi kelebihan tu kada muncul. Malah nang muncul gara-gara memakan buah ilmu tadi, apa nang muncul? Rasa kada bisi apa-apa. Itu nang bujur rasa. Rasa nang dimakan dari buah ilmu. Lahir rasa karena singgah di kebun-kebun surga. Hah? Jadi ni bubuhan pondokan sadar mengaji misalnya, dapat pahaman, lalu rasa timbul. Pahamannya apa dulu? Unda ni hamba, unda kada kawa baapa-apa. Jaka kada diganii urang, kada kawa baapa-apa. Diganii urang tu pang jadi kawa. Merenung siang malam pagi sore, unda ni nah bisa beini beitu, beini beitu. Oh, diganii urang. Jaka kada diganii urang, kada kawa baapa-apa. Sadar berarti kita ini asalnya kada kawa baapa-apa, kada baisi apa-apa. Jaka tangan tu kada bisa menulis, urang menuntunakan. Jakanya batis kada bisa bejalan, urang mehiritakan. Jakanya beduduk kada kawa, urang mendudukakan. Nah, sadar bahwa aku hamba, kada bisi apa-apa, kada kawa baapa-apa. Jaka kada urang mengganii, kada kawa baapa-apa. Lalu handak merasa kawa, merasa harat, merasa hebat, kada muncul. Malah rasa nang muncul rasa kada bisi apa-apa, kada kawa baapa-apa. Paham kada lo tak? Jadi tuan guru kada handak dimuliaakan, kada handak dihormati. Kenapa kada? Kadada rasa bepikir kaya itu. Inya tamakan buah ilmu sudah. Buahnya ilmu, rasanya tawaduk. Nah, ujar urang bahari, banih bila baisi batunduk barandah. Tapi bila imbah sudah jadi tuan guru, kaya wali kutub ja lagi. Paiyanya, paharatnya, penyumbungnya, berarti kada merasa lagi, menaguk tapi kada berasa, memakan tapi kada berasa, berarti liur katur tuh. Nah, ada tuh nang molah liur tuh katur, nang molah liur tuh anu pahit, garing. Nah, garingnya kenapa? Kena dulu. Nang jadi garing tuh, lalu kadada rasa. Aturannya bingka tuh manis, jadinya pahit. Ini nang nyata dulu. Kalau bujur memakan buah ilmu, apa nang dimakan? Pahaman. Ya ilmu tadi. Lahir pertama tawaduk. Apa arti tawaduk? Kada merasa berhak untuk baisi apa-apa. Kada merasa. Kadada rasa dan kadada alasan menyatakan diri ini nah baisi apa-apa. Kadada. Karena semua milik Allah, kita hamba. Dan merasa kada kawa baapa-apa karena kita ini hamba diganii tarus oleh Allah. Pondokan, wah bagus tulisan. Lalu koyo, sombong dan harat, rasa harat itu rasa yang rasa harat tadi kada sadar bahwa sorang diganii urang. Nah, diganii, apalagi urang bahari belajar sifat 20, nang manabas rumput urang, nang membarasihi urang, kenapa sorang nang minta pujinya? Kan lucu. Iya. Nang manabas rumput urang, nang membarasihi urang, nang koyonya sorang, itu dasar muha kayu. Dasar kada tahu di diri, minta upahnya sorang pulang. Aturannya beranai. Yang jelas lain unda ampun gawian, lain unda nang berhak untuk dipuji, itu tawaduk. Lalu mun sudah jadi hamba, hamba tu pantasnya apa gerang? Nang ngaran hamba pantasnya adalah karena kada bisi hak dan pantas untuk dimuliakan, nang pantas tu dihina. Nang pantas tu kada dimuliakan. Nang pantas tu kada diberi apa-apa. Itu hamba, itu urang hina. Lalu mahakuni. Nah, ini rasa kedua lebih lezat dari rasa pertama. Setelah tawaduk, makan pulang, lahir pulang rasa. Rasa apa? Mahakuni bila didatangkan Tuhan bala dan musibah. Arti mahakuni di sini maanggap wajar, maanggap pantas saja, nang ngaran hamba ya kainian. Habis urang sakampungan kada meherani. Biar ai, santai ai. Ngaran hamba. Barakat apa jadi kada tersinggung? Barakat tataguk buah. Buah dari surga. Buah apa? Buah ilmu. Apa gerang ilmunya, pahamannya? Ujar inya, unda hamba. Kada penyinggungan hidup. Kenapakah aneh jua bila urusan tadangsar inya? Ya, urang salamatannya bila bajalan inya nang tadangsar, aneh jua. Inya tu model anu, jaka urang bagaduhan tu daraman dapat bala. Daraman aur inya, inya aja nang dapat bala tu nah, kada mangarti jua. Tapi inya sadar, ujar inya, nang ini nang pantas lawan unda, jadi kada masalah. Terus apa amalan? Astaghfirullah, astaghfirullah, ampuni ulun. Ulun hakun aja dihukum, diajab di dunia sini, tapi ulun minta pian ampuni. Karena pian, ulun yakin, pasti mahukum orang berdosa, urang nang kada bisi apa-apa nih nah. Nang ngaran baibadat kada sempurna, nang ngaran bajikir kada sempurna, nang ngaran mangaji kada bujur, nang ngaran sembahyang belum bujur. Jadi wajar urang berdosa dihukum, tapi hukuman nang bujur tu di akhirat. Pian kada handak ulun diajab di akhirat, pian hukum di dunia sini. Kenapa jadi pian menghukum di dunia? Pian sayang. Karena mun dihukum di sana, ulun kada kawa berokok. Mun dihukum di sana, ulun kada kawa makan. Dihukum di sana, ulun kada kawa guring. Pian hukum di sini. Uma ai, senang banar ulun. Akur banar ulun. Tapi Tuhan lah, hukum aja. Kaya apa kah, kaya apa kah, kaya apa kah gunanya hukuman? Astagfirullah. Asal pian maampuni. Asal pian maampuni. Dan pian ini menghukum ulun ini, ulun pikir-pikirakan di sini, bilang encaan ja menghukum ulun nih. Encaan. Hukuman nang apa hukuman? Sakit parut aja. Hukuman mah kawa aja santai. Mbah picik-picik. Urang bahari anu banyu panas buat dalam botol kaca. Ya Allah, giling sampai tekantut. Bila sudah meladum, bukahan tuh nang urang di higa. Nah, kada repot-repot. Ini kada hukuman ngaran ini, encaan ja. Kada hakun lah ulun. Mun pian kada maulah ulun sakit parut, kada maulah ulun anu sakit kepala, kena pang di akhirat pian menghukumakan ulun. Biar ha sudah di sini ja gin hukuman, dah ulun di sana. Lalu astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nggih, ulun hamba, ulun banyak dosa, hukum ja Tuhan ai. Ulun bukan menentang dan wani atau sanggup hukuman pian, kada. Ulun anggap ringan banar hukuman pian. Ringan banar dibanding neraka. Hingga sampai selain astagfirullah, Allah turunkan bala sekalipun beruntun, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nah, mudahan kita semua mencoba untuk mengamalkan pandangan ini. Pandangan bahwa kita hamba kada pantas untuk diambung, dimuliakan, disanjung. Dah, kada usah lagi mencari ambungan, kada usah lagi mencari sanjungan. Kita kada pantas, kada pantas duduk di situ. Nang pantas kita duduk sebaliknya, yaitu lalawanannya. Nah, terus kalau dihukum Tuhan, dihukum Tuhan, dihukum Tuhan, raditu billahi rabba. Nggih, siap, siap. Hakun banar. Dan astagfirullah, ulun asal pian maampuni, selesai. Mudahan. Mudahan. Nah, ini. Jadi melihat urang sisi apanya, sisi lebihnya. Melihat diri sisi kurangnya. Jadi bila melihat urang tuh labihnya nang dicengangi, di diri kurangnya. Kenapa? Hamba kada bisi apa-apa. Hamba tuh kada bisi apa-apa. Ada Allah itu bisi segalanya. Jangan sekali-kali mencengangi kekurangan Allah. Bila mencengangi kekurangan Allah, maanggap Tuhan kurang. Kenapa yu Tuhan kaya ini yu? Kenapa yu Tuhan kada adil? Kenapa yu Tuhan menggaringakan tarus? Kenapa yu? Kenapa yu? Kenapa yu? Kenapa yu pulang? Sudah kenapa yu pulang? Gerunum, gerunum. Kada boleh. Kenapa jadi Tuhan menurunkan bala? Langsung dijawab, karena unda berdosa dan wajar dihukumakan. Selesai masalah. Mun betakun tarus, kenapa yu, kenapa yu, kenapa yu, kenapa yu, sebulan kenapa yu, kenapa yu, bincul dahi hati, sakit kepala hati. Santai aja. Ya Allah, ini nang hanyar kawin, handak melamar gawian, kawin pang sudah. Misalnya, nah, atau handak menambahi gawian kada tapi mau, pina kaya urang, maka kaya itu aja. Jangan banyak tanya. Ya Allah, ampuni ulun, ulun ni berdosa, ampuni ulun, ulun ridha pian hukum nang kaini, ulun terima hukuman ini dengan senang hati, ulun terima dan ampuni ulun. Selesai masalah. Daripada kenapa yu nang kaya model kada berdosa tu hidup. Model kada sing dosaan, nah. Model kada suah menggawi dosa. Nah, ini bahayanya orang yang sombong. Orang yang sombong model urang tuh kada sing dosaan hidup. Maka kadang-kadang itu pang Tuhan ditakuninya. Sampai wani-wani inya saking sombongnya, Tuhan padahalnya kada adil. Nah, iya. Kada adil lalu pian ni Tuhan ai jar. Bungul lawan tambuk-tambuknya. Uma Tuhan dipadahakannya bungul. Ada kadang-kadang nang wani menyuruh Tuhan turun inya ke sini, kita bakalahi aja sudah. Tuhan dikalahi inya, hara kirim Tuhan petir. Langsung tejangak mati. Kada usah unda bungul ai nang turun, jar Tuhan. Peker gin turun, nyawa tenganga sudah. Kenapa? Ya sombong. Kenapa jadi sombong? Karena kada sadar. Sadar itu buah, inya kada suah memakan. Apa gerang nang dimakan? Sadar. Apa gerang bentuk sadar? Hamba. Hamba. Tacut beheraan. Tacut kam beheraan. Beheraan, beheraan tacut. Pucat lah. Kurus lah. Dienangi oleh Guru Seman. Bisa jua nyawa garing lah, jar sidin. Ya Allah, bisa jua lah nyawa garing, jar sidin. Artinya napa ta? Kada kawa bakoyo-koyo. Beheraan aja sudah tacut, nah kada seram lagi muha. Balut nang ini itu. Nah, jadi lalu berarti urang ni baik-baik ja berataan, sorang ja lagi nang rigat. Itu tawaduk. Kenapa rasa itu muncul? Karena terbiasa inya mengaji, mengaji ma'rifat, sifat 20. Pemulaan inya itu lawas, inya itu antara inya lawan Tuhan, Tuhan lawan inya itu lawasnya begaul kaitu. Unda rigat Tuhan sempurna, unda rigat Tuhan sempurna, Tuhan sempurna, unda rigat. Terbiasa. Terbiasa. Lalu saat begaul dengan manusia, urang baik ja inya, inya aja lagi nang rigat. Nyata biasa sudah lawan Tuhan begaul, turun begaul lawan makhluk, lalu jadinya urang baik ja dah berataan. Almarhum guru pernah waktu di Padang Arafah, sidin begeretek di hati, handak melihat wali Allah Ta'ala di Padang Arafah, handak melihat, handak betamu atau melihat. Duk sidin di Padang Arafah, wukuf. Kada lawas urang Arab, Arab tulen, asli loh, kada Arapan lah. Lewat di muka sidin, "Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik." Itu ja jikirnya. Itu kalimat yang ditunggu. Itu kalimat yang keluar dari hati yang suci. Itu kalimat keluar dari pikiran yang berasih. Urang baik aja, sorang aja lagi nang rigat. Tuh nang berasih. Hati yang bersih, hati yang memandang sorang rigat, urang labbaik berataan, sorang ja lap buruk. Itu ja amalakan. Tuh satu. Jadi bila lulus pesantren atau mengaji di majelis, turun di majelis, buah nang harus kita rasakan di hati ini apa gerang? Urang baik ja sudah, sorang ja lagi. Mbah apa amalan? Astagfirullah. Datang ke urang minta berkat, kada nang datang pada urang tuh. Nah, sorang memberi berkat nah. Nyo tahulah. Unda memberi berkat nah. Cium tangan unda. Bolak-balik fotokopi. Nah, buritnya cium pulang. Muah. Merasa memberi berkat, padahal kada, sorang minta berkat. Kita kada tahu. Hadis menyatakan, bila sembahyang mayit 40 berkumpul, apalagi lebih pada 40, 40 aja, maka seikung ada doa nang dikabulkan oleh Allah. Seikung, ngarannya syafaat. Nah, ya. Nah, dalam perkumpulan ada rahmat. Rahmat di antaranya bila 40 ada seikung nang kabul. Jadi pang sembahyang mayit biasanya 40 ikung atau lebih. Lalu berdoa nih. Karena sembahyang mayit tu doa. Kadada bacaan napa-napa, imbah Fatihah, salawat, salawat tu doa. Imbah salawat, Allahummaghfir lahu bila lalaki, Allahummaghfir laha bila bebini. Bila lalaki bebini pang jar. Terserah ai lagi handak hu kah, asal jangan Allahummaghfir laha hu. Nah. Ha, misal nih, ya kah? Hanyar tutup lawan assalamualaikum. Dari karena itu, Syekh Ibnu Hajar dalam Bajuri tidak melarang orang sembahyang jenazah menambahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Doa. Jadi jangan behual kalau ada orang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembahyang mayit, sembahyang fardu kada disuruh, sembahyang mayit karena doa. Nah, berdoa berataan 40 nih ada nang seikung kabul. Lalu kita hadir minta berkat, jangan bisa unda urangnya. Nah, itu koyo. Bisa unda aja urangnya nang seikung tuh jar. Han koyo banar. Iya kah? Dan apabila disaksikan oleh orang nang hidup, maka walau bertiga, apalagi banyak nang menyaksikan, si mayit dapat syafaat. Nah, itu pasti yang menyaksikan ini pikirannya positif, yang menyaksikan ini pikirannya baik. Baiknya napa? Pasti memandang yang baik. Urang nih mati, matinya kada menyelaya, bagus saja, saksikan bahwa inya urang baik, titik. Ya nang jar, saksikan mayit ini min ahlil khair, khair ya berataan. Nah, selamat tem sudah mayit tuh. Syafaat ngarannya. Ada nang sikung, sikung ja pang cair jinya. Amplop gonol banar. Ya lalu urang hair inya cair. Buka amplop pang sudah. Nah, syafaat ngarannya. Itu syafaat. Syafaat ini sederhana tapi bisa melepaskan orang dari neraka. Kecil kayaknya. Mbah, meijini lalat aja minum, hatan mengarang. Nah, datang lalat handak minum, liatakan sidin lo, liatakan sidin. Saapa dan itu ya? Waktunya satumat ha jua, nang dijulung jua kada mengurangi jua lawan dawat. Kada, inya lalat ngarannya. Inya sudah bisi sedotan. Muntungnya tuh. Lawan sedotannya tuh halus saja. Parutnya kada gonol jua. Cut, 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 dinya menghisap. Terabang ya lagi inya pulang bah. Tek, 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 jar. Anu nih, memujurakan anu. Alar nih. Lalu pina sangkut. Terabang ai, sut. Apa jar Tuhan? Unda ampuni dosa inya seumur hidup. Gara-gara inya peduli dengan seekor lalat. Kecil, masa apa dah? Dosa macam gaduk-gaduk. Nah, jadi mbah melihat orang untungnya, melihat orang untungnya, melihat orang untungnya, melihat seorang, ya Allah. Lalu apa amalan? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu awal. Lalu merendah, itu arti tawaduk, bukan arti tawaduk tu betunduk. Apalagi dasar bungkuk. Tawaduk itu gara-gara teigut buah. Buah apa? Buah ilmu. Ilmu apa? Pemahaman. Apa nang diigut? Apa nang dimakan? Pemahaman. Apa gerang pemahamannya? Aku hamba. Lahir tawaduk. Nya bila makan gula, manis. Bila makan uyah, masin. Bila makan lombok, padas. Bila makan bujur ilmu nang bermanfaat, nang lahir rasa, rasa tawaduk. Nah, mintu. Jelaskah? Nah, jadi itu. Masya Allah. Ini kita artinya membahas ini panjang lebar supaya apa? Kita jangan sia-sia mengaji. Jangan sia-sia menuntut ilmu. Amun cagar menuntut ilmu, cagar gonol hidung pada bibir. Itu kokolak cobek. Sombong nih maksudnya. Nah, orang tawaduk malah meminta berkah. Bahkan lawan nang anum. Kekanak dikiau, pun. Kekanak nih mengiau. Kai, pun. Teuntung inya pada aku. Aku ni tuha banyak dosa. Inya halus lagi kada sing dosaan. Pun. Orang tawaduk. Apa bangsat? Nah, siwah am sudah. Lain bahasanya lain. Karena merasa seorang tuha ini anum, nang anum harus maasi lawan nang tuha, nang anum harus tunduk lawan nang tuha. Ini ngarannya sombong. Urang tawaduk tu barandah, arti barandah taharat urang, sorang kada, itu arti barandah. Di mana andaknya? Di rasa. Di mana? Di hati. Apa sababnya? Pandangan. Apa pandangan? Urang bagus, sorang kada. Itu tawaduk. Biar aja jalannya pina koyo, dasar sudah kaya itu dari sononya. Muha nah apa nang? Padahal hatinya lembut. Muha kaya besi tapi hati selembut kapas. Kada gagampangan, muha tacut hati Hello Kitty. Bah. Kada ada apa-apanya. Kan hati. Iyalah. Jangan dianggap, jangan dinilai orang tuh pinanya model, wah, hitung-hitung sombong. Jangan, sombong tuh andaknya di hati. Lain di awak lain, lain di baju lain, lain di rumah lain. Andaknya di hati. Apa gerang arti tawaduk? Urang baiknya seberataan, sorang ja nang rigat. Itu awal tawaduk sudah. Tapi bila babalik, awas. Sorang ni jar menuntut ilmu, tamat, alhamdulillah. Kampung ini nakal semuanya. Sorang pikirakan, apanya nang dipikirakan? Kena supaya menyelamatkan kampung ni kaya apa? Wah. Guru jangan merasa harat nyawa jadi guru karena ada murid. Kaya apa nyawa dikiau guru mun kada ada murid? Latuy, latuy soronganan, bebungulan. Bujur kada? Nah. Nah, mudahan ini awal. Jadi, pak, singgah di surga, kebun surga. Putik ai buahnya, ya pahaman tadi. Apa gerang nang terasa di hati tuh? Oh, aku hamba. Kada bisi apa-apa, urang nang bisi apa-apa. Asal lawan Tuhan tuh, Tuhan segalanya, Tuhan bisi ini, Tuhan ini. Lalu akhirnya karena terbiasa aku kada bisi apa-apa, aku kada bisi apa-apa. Bertahun-tahun nang itu dalam bergaul dengan Tuhan, siang, malam, pagi, sore, itu ja rasa nang dikulainya. Jadi waktu bahadap lawan siapa aja, aku ni kada bisi apa-apa. Urang ja sudah bisi apa-apa. Lalu merendah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, seorang wali besar. Kebesarannya nampak dalam kalimat yang keluar dari mulut beliau, "Bertemu dengan siapa pun engkau, pandanglah orang itu lebih baik daripada dirimu." Betamu nang tuha, tabagus sidin. Betamu anu nang nakal, bagusnya. Inya nakal begawi sebuting, dosanya sebuting. Sorang nakal begawi sebuting bisa balas 10 karena sorang tahu. Nah, betamu urang gila, ginnya itu bagus inya. Inya betilanjang kada bedosa. Sorang lagi nang mangamera nang bedosa. Ya kalo? Pokok bagus urang. Labbaik Allahumma labbaik. Semua orang baik-baik. Urang bagus saja sudah. Sorangnya lagi. Mbah apa? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sering dan suka. Sering dan suka. Menyukai memandang kekurangan diri. Suka banar menyandang dan memandang kekurangan diri. Terus kada bingung kalau urang kurang dihukum, itu kada bingung, wajar. Wajar aja. Nggaring urus sorang ya. Sampungan kada suah selesma, inya aja nang selesmaan. Kada paham jua sampai ka mati, mati selesma. Tapi pang inya menyambut selesmaan dengan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nah, iyalah, Kita coba, kita coba, kita amalakan, begamatlah supaya masya Allah. Kota Banjarmasin kada harus mewah, tapi hatinya semewah surga dan isinya. Nah, tapi berkat hati yang mewah, insya Allah memancar keluar. Nah, santai aja, santai. Nang penting barasih, kada perlu mewah tuh, penting barasih. Barasih. Nabi kadada nyuruh mewah, Nabi nyuruh barasih. Jangan purici. Jangan purici ja. Asal barasih aja tuh pada Johir, kaya apa caranya. Tapi itu asal barasih, ini kada bilang hapus. Jadi imam, makmum nang paling hujung mencium baunya. Kipas angin pulang di muka paimaman. Mantar angin tadi ke belakang. 3 tahun dah, tapi imam kada sing tapasan, kaya apa? Baunya sampai ke belakang, nah itu kada barasih. Kada harus mewah, tapi itu nang penting asal menutup aurat. Lawan bila dibawa rukuk sujud kada rabit. Nah, apalagi pulang sembahyang kada sing selawaran. Percaya ha, mun sekali rukuk sujud prek ja burit rabit. Asa dingin ja. Asa dingin neh. Peler tegatuk keramik. Pas begantung di keramik dingin neh. Kada besejadah. Ya kah? Nah, jadi tawaduk tuh kadanya nang randah-randah namanya, mude-mude marah. Ada tawaduk tuh di sini. Di mana? Di pandangan. Pandangannya apa? Urang baik aja, seorang ja lagi. Jadi mulut ini mun handak menyambat, nyambat diri, jangan nyambat urang. Muntung ni mun handak menguya, nguya diri, jangan nguya urang. Kenapa? Urang lah baik sudah, seorang ja lah buruk. Itu ilmu bermanfaat. Loh, lahir dari majelis itu, lahir dari pondok pesantren itu, lalu rami semenyaan merendah, semenyaan tawadhu. Maka Nabi bersabda, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Siapa mengamalkan tawadhu, Allah tinggikan pangkatnya. Allah angkat derajatnya setinggi-tingginya. Hatinya dibukakan Tuhan. Pangkatnya dinaikakan Tuhan. Ilmunya dibanyaki Tuhan. Kenapa? Karena inya menganggap dirinya paling rigat. Jaka bahasa tu sayang Tuhan. Maras Tuhan, julungi Tuhan. Nang pina koyo-koyo ni muar Tuhan. Asa inya aja nang kawa, asa inya aja nang harat. Eh, gawi situ nyawa bangsat ai ja Tuhan. Nah, tu jaka bahasa Banjarnya tah. Gawi nyawa situ, nda lapas nyawa. Kawa lah, kada kawa. Ada urang nang merasa kada bisa, kada kawa baapa-apa. Ni merasa ni kada bisa, kada kawa baapa-apa. Ditulungi Tuhan, inya merasa kada bisa. Merasa kada pantas, merasa kada harat. Nah, satu, yadullu sahibahu. Ilmu nang bermanfaat ialah ilmu yang menunjuki, yang mengarahakan, yang membawai akan orang yang sudah beisi disebut sahibal ilmi. Ada dah beisi. Apa cirinya? Yadullu ala tawadhu. Dua, wa dawamil mujahadati. Dan terus menerus melawan akan musuh, yaitu musuh yang dihadapi disebut dengan melawannya tadi mujahadah adalah iblis, nafsu, dunia. Perang terus. Hah? Iblis bejanji, han, unda minta panjangakan umur, jar iblis. Tujuannya membuat urang tehual lawan Allah Ta'ala. Wala tajidanna aktsarahum syakirin. Wala tajidanna aktsarahum syakirin. Kaya apa makhluk ini, hamba ini kada berterima kasih lawan Allah kaya apa? Ingga menggerunum, Ingga menguya-nguya nang kada-kada. Kenapa yo Tuhan kaini? Kenapa yo? Kenapa yo? Kenapa yo? Kaya apa caranya, jar iblis, unda usahakan agar mereka kada berterima kasih, kada menghargai Tuhan, kada bersyukur lawan Tuhan. Kaya apa caranya? Dijulung Tuhan. Kabul hajat iblis. Jadi iblis tu sampai kiamat kada mati. Dan nang pahabisan mati iblis. Habar bin habar kena kejadiannya malakal maut tu bahagaan lawan iblis. Pahabisan. Sebelum malakal maut mencabut dirinya, itu iblis dihaganya dulu. Iblis lihai jua, tapi malakal maut lihai jua. Ini anu, apa ngarannya, pertandingan kelas tinggi. Ini bisa tarabang, ini bisa tarabang. Telawani malaikat. Senior jua. Soal mencabut nyawa kan gampang, udah gawiannya malakal maut. Tedundum, teblok, kada kawa buhungal lagi iblis. Dicabut, mati iblis. Lalu jar Tuhan, "Kayapa, Izrail? Habis." Nyawai lagi, jar Tuhan. Inya habis pang sikung lagi. Siapa Tuhan? Nyawa. Kayapa Tuhan? Cabut sorangan. Urang kawa dicabut, kada mungkin sorang nang mencabut. Itu jar Azrail mencabut dirinya sendiri. Set, baucap lawan Tuhan, "Tuhan, kainikah sakitnya?" Ya, tu nyawa hanyar aja tahu, jar Tuhan. Habis dunia. Nah, iblis bisi umpan. Umpannya ni dua aja, nafsu lawan dunia. Dua ni ja umpannya. Nang urang tu nah, kada lagi berterima kasih lawan Tuhan, dua nang ini ja. Satu, dunia. Iblis tu lihai kam. Lihai banget. Ngaran gin iblis. Senior, jagau goda, barsisa takat melacung, Sa'labah melacung, sahabat Nabi, apalagi kaya kita nih, Nabi kada tatamu lawan ulama tapi badapat, handak koyo lawan iblis, iblis, pus, nah, kalah am sudah, nang jagau-jagaunya aja melacungan dapat iblis, apalagi kaya kita. Apa umpannya? Dunia. Ting. Kenyamanan. Apa tujuannya? Inya membari nyaman supaya tergantung. Ketergantungan kita lawan nyaman tadi. Itu hebatnya ikam iblis. Culunginya dulu. Ting, kenyamanan dunia. Ting, kenyamanan dunia. Kita ni napa dah barang halal. Hantup ai. Nikmati ai. Saatnya kadang-kadang bisa balat datang, musibah datang, hilang nyaman nih. Menggerunum. Nang dihadang iblis menggerunumnya nih. Nang dihadang iblis menggerunum. Nyelihainya menggoda. Lalu kadang-kadang terucap, "Tuhan, kenapa pian ambil? Kenapa pian datangkan bala?" Nah, jar iblis, berokok lagi iblis. Nah, dapatnya sudah. Dapatnya sudah, ingat tujuannya kayapa cara urang kada berterima kasih. Kayapa caranya? Harusnya kalau urang meminjami, diambil urang, kalimat pantas terima kasih. Tapi karena itu tadi pang diunjainya lawan nyaman. Pang diambil ampunnya, aturannya, "Makasih pian minjami ulun polpen, jangan jara, makasih," itu nang bagus. Ada nih kada, kenapa pian juhut? Nah, menjuhut. Jadi ja ampunnya polpen, unda mulai. Unda minjami jalan nyawa. Ai, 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 ai. Bakalahi. Ini kikira lah manusia paling bungul ya ini. Minjam bapadah, ya lah. Mbah tu mamakai, mbah tu diambil urang, menempeleng lawan nang maambil. Ini manusia paling bungul ya ini. Iblis bisa meolah. Kayapa caranya urang kada berterima kasih lawan Tuhan? Dibarinya nyaman, nah, diunjainya. Nah, jadi, maka dari karena itu, bilanya kita makan nyaman, silahkan, tapi jaga, jangan ketergantungan. Itu aja. Ayo aja makan, jangan nyaman-nyaman. Apa paling nyaman di dunia ini? Hantup. Apalagi urang bari, hantup. Tapi sebuting, jangan ketergantungan. Bilanya ketergantungan, karena muntung menggerunum, hati menggerunum. Nang katuju pamadas, pasaruan kada ingat maulombok perawit. Tuan rumah kada jua manjulung, beranai kawa kada. Bilanya ja kada perawit nih jar. Jadi jar tuan rumah, astagfirullah, kada ingat. Ya to, tahu ja lah. Unda nih katuju pamadas, nyawa ni bungul. Nah, iblis handak kaya itu. Inya menciptakan kayapa orang menggerunum. Diuncainya lawan nyaman, lalu tergantung dan ketergantungan. Pas kadada, harusnya ini kambing, ini nasi. Kambingnya pulang kada sapiring, tuan guru tu tiga tambahannya. Belum lagi undang, nila, papuyu, haruan. Gara-gara perawit kada berterima kasih, bungulnya. Aturannya kan lawan tuan rumah aja nih, makasih. Ini gin sudah luar biasa. Kambing keluar, haruan keluar, nila keluar, undang keluar. Aturannya nih, makasih, masih lebihan, lebihan, cukup aja sudah. Aturannya, kenapa urang kada ketergantungan lawan perawit? Handak padas lah, gisang dahi ke lantai. Cari padas. Santai ja. Santai. Nah, kawa kada santai? Bila menggerunum, menggerunum, itu nang dimaksud iblis. Allah, senior pang lah, jago menggoda. Kada gegampangan ikam. Inya pintar. Bahari masalah lampu ni kada masalah. Urang bahari bejalan bakadap paling gancang mahadangi bulan. Jalan babaya iya, iya lain, iya lain nih, iya lain abah, iya lain, sekali parak hantu. Nah, urang bahari di desa kada balalampuan. Santai aja hidup. Diuji oleh iblis. Iblis minta nyaman, ya lampu nih. Wah. Nang mana paham, hati-hati. Wah, harus apa, makasih Tuhan ai. Nang mana paham, nang kada paham mang. Bang, pajah lampu, bungul banar PLN nih. Unda bayar, bulanan unda bayar, mati inya bangsat. Jadi jar pengantin balum membuat. Mati inya sudah. Padahal pengantinnya kada perlu lampu. Lilin ikam tuh biar kada banyala masuk aja. Itu ampun ikam tuh lilin. Bedanya kalau lilin asli tuh batali, ampun ikam kada, itu aja. Andim apa lagi? Hah? Menggerunum itu yang dicari. Itu yang ditujunya, menggerunum. Nah, terus kayak apa kita menangkali diri kita, mengantisipasi diri kita agar kita kada ketergantungan lawan kenyamanan dunia nih kayak apa? Supaya jangan ketergantungan lawan kenyamanan nih, jangan nyamannya nang diterima, tapi layanan Allahnya nang dipandang. Layanan, perhatian, kasih sayang. Layanan Allahnya nang diperhatikan. Lampu menyala, makasih ya Allah, pian melayani lawan ulun. Bukan lampunya, layanannya. Allah melayani kita, lampu menyala, kawa membaca, kawa menulis, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Beuh, pajahi Tuhan, layanan tak pernah hilang walaupun lampu pajah. Layanan kada pernah sirna walau lampu pajah. Kadap itu masih dilayani Tuhan kita, garak digarakakan, bediam didiamakan, bejalan dijalanakan, kurang apa? Masih layanan, ndak ada yang hilang. Nah, karena kita melihat lampunya, lalu ada nang hilang. Karena memandang layanannya, kadada nang pernah hilang. Lalu kita kada menggerunum. Ini penangkalnya. Ini cara supaya, oh, ayo aja situ makan nang nyaman, hantup. Minum nang nyaman, hantup. Jus ama, jus macam-macam jus, hantup. Silahkan, tapi Masya Allah, jar kita. Jangankan nasi sepiring, nasi sebiji berapa layanan Allah di dalam. Berapa petani turun, berapa waktu Allah beri, suhu Allah keluarkan buat menimbulkan banih, banyu Allah kirim sebagai siraman, dan lain sebagainya. Berapa layanan Allah jadi sebiji nasi. Makasih ya Allah. Kadada nasi, tidak ada istilah layanan hilang. Allah tetap melayani. Allah tetap memperhatikan kita. Allah tetap menyayangi kita. Nah, bilanya urang ni nah kaya itu menghadapi iblis, menyerang lawan iblis, itu namanya mujahadah. Melawani iblis. Dengan apa? Dengan memandang melayaninya Allah kepada kita, memperhatikannya Allah kepada kita, lalu kita kada pernah kehilangan layanan Allah. Kenapa? Dalam ilmu tauhid kita sudah belajar, sedetik pun Allah kada pernah meninggalkan kita. Sedetik pun. Begarak, digarakakan sidin. Beduduk, siapa yang dudukakan? Sidin. Bejalan kan? Siapa yang jalan? Berarti urangnya parak. Arti Allah parak, Allah nang menjalanakan. Arti Allah parak, Allah mendudukakan. Bukan parak tu behigaan kaya ini, kada. Arti parak tu misalnya begendeng, kada. Allah mukhalafatuhu ta'ala lil. Tapi arti parak duduk didudukakan sidin, bejalan dijalanakan sidin, berabah dirabahakan sidin, layanan kada? Parak kada? Sedetik pun Allah kada pernah meninggalkan kita. Mun Allah kada pernah meninggalkan kita, berarti layanannya selalu ada, tidak ada yang hilang di hati kita. Selalu alhamdulillah, makasih ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Kawa itu iblis tu begaru inya, sangkal, bangsat inya. Silahkan kau goda, hai iblis. Apakah caranya, siapakah? Tapi nyawa harus sadar, orang yang unda selamatkan dengan setia dan memandang unda, nyawa kada harapan kaum kan. Itulah yang terjadi dalam sejarah, di mana Nabi Ayub membuktikan betapa Nabi Ayub tak pernah kada berterima kasih kepada Allah. Karena Rabbi inni massaniyad dur. Ya Allah, ulun rumah hancur, anak mati, bini meninggal, bahkan penyakit ulun datang, dan kampung memadahkan penyakit di awak ulun menular. Rabbi inni massaniyad dur. Itu kenyataan hidup ulun. Rumah hancur, anak mati, runtuh rumah pas guguran, mati anak. Isi penyakit pulang, urang kampung madahkan penyakit menular, diusir. Apa jawaban sidin? Wa anta arhamur rahimin. Kau selama-lamanya terus-menerus melayani hamba dengan kasih sayang. Nah, kau selama-lamanya, seterusnya, setiap waktu, arhamur rahimin, melayani hamba dengan kasih sayang. Rabbi inni massaniyad dur. Bujur Tuhan ai, ulun rumah hancur, musibah, masya Allah. Kadada, anak mati, bini mati, sikung ja, Siti Rahmah ja nang menemani, itu pun diusir urang. Penyakit padahkan urang menular. Bejauh nyawa sini, jangan di kampung sini. Han, kasian, bejauh. Apa? Ulun bujur penyakit ini. Wa anta arhamur rahimin. Lalu jikir orang garing, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Kau tetap melayani hamba. Kau tetap menyayangi hamba. Kau tetap mencintai hamba. Garing, bujur. Hah? Sakit bujur, musibah bujur. Wa anta arhamur rahimin. Kau tetap melayani. Mana suah Tuhan meninggalkan? Tuhan kada pernah meninggalkan. Siapa jar membaca nang itu, insya Allah penyakit-penyakit berkurang, nang nyata hati tenang. Hati dulu kan menggerunum. Ini menyeraputkan musibah selain banjir. Ini banjirnya banjir ban. Banjir apa? Bandang lah. Jaka iwak bandang tuh lah. Banjirnya nyaman jua dipanggang-panggang. Habis rumah runtuhan. Wa anta arhamur rahimin. Virus pulang, ngarannya corona. Ya lah, nang kaya model parang maya. Bila kena langsung rabah. Kaya parang maya tuh pang, orang parang maya tis, itu lah. Ya, langsung ini, duk, duk, ya langsung mati. Ngarannya corona. Kada koroni tuh. Wa anta arhamar rahim. Ya nang lalu tuh, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin, ya arhamar rahimin, wahai orang yang sebenarnya kada pernah meninggalkan hambanya, wahai orang yang selalu melayani hambanya, wahai orang yang selalu memperhatikan, mencintai hamba-hambanya, farrij alal muslimin. Pertama, lapangkan hati mereka, orang-orang Islam, agar mereka mengerti kau sayang, kau cinta, kau peduli, kau perhatian. Farrij alal muslimin. Kedua, lepaskan bala dan musibah mereka. Angkat bala dan musibah mereka. Paling kada Tuhan berikan mereka pemahaman bahwa Engkau ya arhamar rahim. Kau itu orangnya arhamur rahim. Nang Rabbi ihyina, wahai Tuhan, Rabbi ihyina, hidupkan kami setiap waktu, setiap saat, syakirin, selalu merasa kau sayang, kau perhatian, agar hamba berterima kasih kepadamu. Rabbi ihyina syakirin. Wahai Tuhan, hidupkan hamba syakirin. Pian ni sayang lawan ulun, perhatian, kada pernah ninggalakan ulun, makasih Tuhan ai. Itu, jangan ketika bala datang, kenapa pian kaini Tuhan, kenapa kaini, kenapa kaini, ini nang jangan. Ini tujuan iblis. Rabbi ihyina syakirin, tawaffana muslimin. Kena bila pas mati, mudahan ulun selamat. Artinya ulun mati kada mehual pian. Ulun mati membawa makrifat, paham dan mengerti lawan pian, kada gerunum-gerunum, kada sangkal, kada pusang, kada sakit hati, ngaran orang mengerti kaya apa? Tawaffani atau tawaffana muslimin nub'ats minal aminin. Kena di padang mahsyar kami dibangkit kadada kena huru-hara. Fi zumratis sabiqin, masuk surga kada behisab. Rabbi ihyina syakirin, tawaffana muslimin, nub'ats minal aminin, fi zumratis sabiqin. Ya, artinya belajar kita untuk wa anta arhamur, wa anta, kau tak pernah ninggalkan aku. Jadi pajah lampu, wa anta arhamur rahimin. Sandal hilang, wa anta arhamur rahimin. Iwak melacung, dapat haruan 2 kilo, kada ingat menutupi, melacung. Debau-debau jinya. Dua kalinya bepadah, bepadah tuh, selamat tinggal. Wa anta arhamur rahimin. Kadada yang hilang. Kau tak pernah tinggalkan aku. Kau tak pernah kada melayani aku. Sudah ai. Dan mudahan kawa. Mati pang, mati ja kada mati. Nah, itu lewat dunia. Pengamalannya kaya itu. Lewat nafsu pang, nafsu ni inya dua kenakalan nafsu. Nah, tacut ini diulah iblis jadi wakil. Si nafsu nih, nakalnya satu. Inya itu sifatnya nafsu bila bakahandak harus jadi, itu nafsu. Dan nafsu itu urangnya handak jadi Tuhan. Itu nafsu. Kirim Tuhan jadi, kirim Tuhan, kirim iblis jadi anak buahnya. Ini. Maka di awak kita ada kahandak tu kita kada kawa hilang. Tapi kahandak yang kita tunggang, kita batasi, itu nang kalah. Tapi bila kahandak nang menunggang kita, wah, ngetek kaya sudah iblis, ah, guring dah jar iblis. Kenapa jadi guring? Tu nafsu sudah mangalahakan inya. Inya ini bila bakahandak harus jadi, bila bakahandak si ampun diri ini kada kawa pindah. Iya nang lalu tu, handak nukar motor, duit dada, butang. Handak nukar mobil, duit kadada, butang. Caka baranai. Hakun aja behutang pulang, butang sejuta, bayar 2 juta. Hakun. Kenapa? Inya harus jadi. Inya harus kawa. Padahal kemampuan balum. Ya. Maka pulang nang mahutang ini pulang bacacari urang nang bahutang. Dilihatnya Pak Haji ni handak nukar mobil. Pak Haji, inya. Napa, pian nukar mobil kah? Nah, ulun mautangi nah. Berapa? Sini, bayarnya kena belabih. Itu pikirakan pian. Pian munnya, mun dapat duit se-M kada mungkin. Kada mungkin. Ana behutang lawan ulun, kena pian anu 3 bulan hanyar bayar lawan ulun, 3 bulan hanyar bayar lawan ulun, bayarnya 500 ja, tapi hasil totalnya kena betuyuk. Iilah jar. Kawa ja nda. Oh, berarti kawa ja nda. Kenapa jadi kawa? Penghasilan cukup aja. Behutang se-M, bayar 2M. Urang pintar ai, behutang se-M, bayar setengah M. Carii nang kaya itu nah. Bujuran, itu nang beberkat. Aku jamin. Kam behutang sejuta, bayarnya 500. Nah, carii. Munnya ada. Iyalah. Mun sejuta butang, bayar 2 juta. Itu menyakiti. Urang sudah kada sing duitan. Han. Ya Allah, ikam ni bungul jua pulang. Hakun. Urang bilanya kadada, bila ikam bisi duit sejuta, handak nukar helikopter, kena gin dulu. Kada usah butang. Helikopter se-M, bisi duit sejuta. Mun handak jua ka pasar, membuang anu nih, anu, encannya nukar helikopteran. Pehibur hati. Iya. Ya. Nah, nang kada kawa tu jangan dipaksa-paksaakan. Ikam tu kada bisa bekunyung. Cobaan pang. Dua nih. Jadi mun kadada duit, kada usah, santai aja. Nikmati hidupmu dengan kenikmatan. Nang ada nih nikmat. Pokoknya hidup nyaman kada behutang. Kawa nukar gula setengah kilo tapi kada behutang, baik nukar setengah kilo daripada sekilo tapi behutang, membayari jua kena. Membayari amun ada duit, mun kada ada duit pang, hutang pulang lah. Nah, itu ngarannya hutang ketemu hutang. Akhirnya gali lubang, tabuat seronganan. Nah. Jangan lah, kada usah behutang, hidup ni kada usah. Mun handak minta sama sekali. Bila urang membari, terima, kada, kada ai. Bujuran. Hidup ni jangan tapi katuju behutang. Bujuran. Nah, jujuran kada cukup sejuta. Urang minta 5 juta, behutang kada usah gin. Nah, juta aja ulun, mau kada ada. Jujuran. Nya kada jujurannya jua, bujuran. Jujuran tu encaan ja. Walau khataman min hadidin, walaupun cincin daripada besi jabuk. Nah, mintu aja ku marpiit. Besi nang pina kada baharaga tuh. Nah, inilah tanda cintaku kepadamu. Ku jujur dengan sejujur-jujurnya. Ini pang bisi sejujur-jujurnya nah. Kada ada dusta. Pangantenan pulang kada usah butang-hutang. Berapa kawa, mun kawa nukar keropok, keropok ja tukar. An, tasarah ikam nang maamalkan atau kada, kada apa-apa jua. Aku kada minta diturut jua. Itu pang santai ja. Sudah nang ini benikahan bayar. Nah, sudah pangantenan handak pulang baharat-harat. Nah, diaras pakawinan. Koyonya pang berapa bisi duit. Santai ja. Ini mun sudah nikah nih, yam sudah. Terserah yang lagi. Nisa'ukum harthul lakum. Istrimu adalah seperti sawah ladang bagimu. Kalau sudah sawah ladang itu milikmu, kau diizini mencangkul. Kapan mencangkul? Yang penting ada cangkul. Babila? Terserah. Handak behereng, handak barata, handak beundur, nang penting cangkul, kang, jangan kena batis. Nah, terserah gaya, handak kupu-kupu, handak kura-kura, handak apa kah. Nisa'ukum harthul lakum. Hah, ingatakan nah aja, penderanku ni biar aja dihual orang dunia, silahkan. Aku kada menganggap jua inya bubuhannya dasar kaitu. Kada mau pang nyar anak pahabisan orang maka kawinan tu gono-gonolan. Duitnya mana? Minta lawan pian jar. Bungulnya. Minta lawan aku. Apa nang ada aja, santai aja pengantin ai. Ikam butang bemewah-mewah, beramian, butang bayar belabih ha pulang. Kada mau cagat ampun ikam tu. Inya bepikiran, bujur aja pang urang ni pinanya kada bemata, kada behidung, kada bemuntung, tapi kasap. Inya ni model kaya ada kontak batin kaitu nah. Bila sudah kepala bepikiran, inya ni umpat bebelasungkawa jua kasian nah. Kada tapi mau kajung. Pengantin. Ih, maka kawin nih supaya banyak anak. Kayapa handak beranak mun kada kajung. Talipat dua. Maka kapalanya takaluar. Talipat. Sakali kaluar mencurat arah kana paha sorang jua. Kan dimapa lagi aku sudah. Padahal urang ceroboh kan dasar ceroboh dimapa. Maksudku mudahan jangan digoda oleh dunia. Bila handak silahkan, tapi asal kemampuan. Siapa nang melarang? Mun bisi duit setriliun, undang urang samasigitan. Bayaran makanannya apa? Daging. Ada kalo nang tutumbuk anu tuh, biliar tuh napa ngarannya? Nastik. Stek daging. Nah, ayo situ daging, popoyo, harus silahkan, duitnya ada. Nang mana buhan Hulu Sungai datang, bayari motornya nah, buliknya nah, batu duit pulang julungi, duitnya ada, duitnya kadida. Jadi jangan banyak kita mengharap amplop ai. Biar aja dulu begegonolan pengantin, amplop kita hadang, buka 200, 200, 200. Kenapa 200 semuanyaan? Urang tabaca undangan seberataan, mohon 200. Aturannya mohon doa restu, tertulis mohon 200. Lalu itu baca, oh, bagus nih didatangi jurang. 200, kau makan tiga piring. Maka tersalah cetak ka pulang, turut menunggang. Urang turut mengundang, inya turut menunggang. Maka tuan guru bedahulu. Andim apa lagi? Allah. Ini kada masalah ja nang bebiniannya, itu nang pahabisan tu nang kada sanggup menyandang. Seluruh keluarga kada sanggup menyandang, nang menunggang seluruh keluarga. Nang seikung Jakartaan, apalagi seluruh keluarga. Lah, biar aja ikam sambati urang, paling sehari itu ikam bapangantenan kada rami jar. Biar aja, napa jua. Penting jangan butang. Kada boleh kah guru butang ya? Kayaknya kada boleh pang, bayarnya babila. 15 ikung dah anak kada tabayar hutang. Kada lah, timbul anak disuruh, nah demi ikam nak ai. Aku kawin behutang, ikam kena bayari, am bungulnya kalo, inya ja kada tahu kisah. Bila bakahandak silakan, tapi jangan harus jadi. Kenapa? Liati kemampuan. Dan ingin jadi Tuhan. Apa ingin jadi Tuhan? Perasa paiyanya, paalimnya, panyugihnya, paharatnya, sampai urang lain kada bulih menyainginya. Itu nafsu. Bila kaitu sudah iblis beroko ja lagi nah. Maka am, siapa orang yang sudah tergantung hidupnya dengan kenyamanan dunia dan inya sudah bila bakahandak harus jadi dan inya perasa harat, perasa hebat, iblis itu sudah sekong jadi anak buah unda ja iblis. Nah, kena carinya pulang sampai betuyuk. Nah, itu yang dimaksud tadi dawamul mujahadah. Jangan ampih kita melawan iblis, nafsu dan dunia. Lalu caranya kayapa? Al-Quran telah melajari kepada kita bahwasanya sebelum membaca Fatihah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sebelum mengaji, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sembahyang 17 rakaat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Artinya, iblis memang hebat. Senior dalam menggoda, tapi kita tetap melawan. Kitakah yang harus melawan? Jangan, minta lawanakan lawan Tuhan. Kita kiau Tuhan, "Tuhan, lawanakan ulun." A'udzubillahi minasy. Itu amalannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa? Perlu banar kita lawan bacaan itu. Itu bacaan kode iblis kada bakutik. Kenapa? Kita minta lawanakan Tuhan. Mun kita nang malawan kalah kita, kita minta lawanakan lawan Tuhan kalah inya. Nah, jadi bilanya ada apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila hati pina harus handak nih, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bungul banar iblis nih, menjerumusakan unda. Nah, bahasa Banjarnya, tulungi Tuhan ai, tulungi Tuhan ai, tulungi Tuhan ai. Nah, satu, tawadu. Dua, jangan ampih mujahadah. Di antaranya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Badoa. Intinya, melawan musuh jangan sendiri, minta lawanakan lawan Allah Ta'ala. Sudah tawaduk, minta lawanakan lawan Tuhan. Dua, jam 9.30 sudah. Ampun, minta reda. Insyaallah disambung minggu akan datang dengan sambungannya. Wallahu a'lam bissawab.